Hiai kha Mizoram lampang Tuivaineh apan a ka lak ahi a. Gari kha zan zek a, June ni 21 ni a menchipna mun ahi a. Huai mun a kha gari a tang a, tampi kha kikhawl dan ahi. Va la tou di. Menchipna mun pen kha hiai zawn ahi a. Gari kha a tang khat hiai. Huai a mai a pen in kha kaihkhiat sawm. A kaihkhiat sawm pen hiai lian pen hilou in a, hiai a tak lampang a khat om lai. Ana en le. Hiai pen ei ve. Kaihkhiat a sawm uh maw. Hiai kai khe zou leh Bolero pen na pai thei diam chih hi tai ve. Bolero te gari neu zaw deuh te maw. A menchipna kha hiai. Main road kha hiai zawn a hong pai suk ahi a. A bawl thak pen uh. Hiai kha zan lam a kisial tawm pen ahi a. Hiai truck kha hoihtak in a tang a. Huchi dan hi. Hiai kha mana sa takin a. Khual lellel ve. Zek khong a dou zen a pang dan ahi ve. Aju. Aju. Kaihkhiat a sawm pen uh leh lohsam lai. A mai lam apan la ni le. Hiaite kha Tuivai lam. Tuivai leh Chinzawl kikal ahi hi. Menchipna leh huai zawn ahi. Tua menchip ziak hi nawnlou in a, hiai diversion a pial khiatna di mun a gari tang ahi. Hiai in kha kaihkhiat sawm, kai khe zou lou. Chi dan hi lai ve. Huai kha Chinzawl lam apan hong kipan suk te. Sak lam a mai ve. Para mai na. Bangchi leh kaihkhiat thei dia chih a ngaihdan a sun lai ta kei ve. Dena pen in kai khe zou lou i chi a. Hiai lian zaw truck khat in kai di chi dan a va kisam suk ei ve. Gas po gari ahi. Tua kai di hiai lian pen hilou in a huai a neu. Hiai a pen ahi. Tua kha gari na kaih ban a, mihing in leh kai lai di chi ahi a. Kihehpihhuai mahmah ve. Mahni kikaih ngai mai maw. JCB kha omlou. Hiai mun lak contractor te bang, ahihkeileh district administration te bang in kha hichi dan te kha ngaih poimoh dua hoih mahmah ve. Kai nawn dua hi. A hnung a nam maw, a hnung a nam pawl kha. Nang na motor a va lut le. Nang na motor a va lut le. Hiai lam ka nom di.